الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الفاتحة لرسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه من جميع أولياء الله وأصحابه الله خصوصا بالأرواحين الشيخ محمد سلمان رضي الله عنه، ثم إلى الروح الشيخ الحبيب علي بن محمد بن خلدون بن حسين الحمصي، ثم إلى الروح سيدنا الفقيه، ثم إلى الروح سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى، ثم إلى الروح سيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي وعلوي وأصولهم وفرائهم ووالدنا ووالديهم وأمواتنا وأمواتهم وأموات المسلمين أجمعين، ثم إلى الروح ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأجدادنا وإلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صلى الله لي ولوالدي ولأصحاب الرضوان الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا
صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود فتأثرت بوجودها أكناف الوجود وطرزت برد العوالم بطراز التكريم. اللهم صل وسلم أصرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بدل الحق بعالم قدس الواسع الذي انقضى بانتشار فضله بالقريب والساسر وله الحمد الذي لا تنعسر أفراده بتعداد ولا يمل تقواره بكسرة درجات حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان ليتصرف بوجود صفنان وتنتصر أسراره في الأكوان فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من شوابه فضل الله على هذا الحبيب. يا قلب منصوره قد توارى بحبيب أما الأنام نوارى زل من صرف الوجود بنور ومر القرن بهجة وزمالا قد ترقى بالحسن أعلى مقام وتناهى بمده وتعالى لاحظت العيون في مثله بصرا كاملا يضيق الضلالا وهو من فوق علم وقدره نفته بسعود وكمالا وسبحان الذي أوصى بحفظة الامتنان ويعضد ويصبح اللسان ويعار بتأكل معانيه الجلال انتصر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلق يا نور فتبارك الله من إله كريم وصلت آياته في ذكر الحكيم ببصارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فمن فزعت هذه البصارة وتلقاها بقلب سليم وقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم أصرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا تنضرب بحد لسان أما تضمنه الجلال من التصديق بها والإذعان تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعد وتره على الأهل اليقين من شر ذلك الإذعان والتصديق سواهد. وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق بقوله وفعله وبلغ والمبلغ لله ما أمره بتبليغه لخلقه من فضله ونفله عبد أرسله الله للعالمين بصيرا ونذيرا وبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة
بصرا كثيرا وكان في ظلمة الجليل المبتسرين سراجا وقمرا منيرا وما أعظمها من منة تقرب الله بها على البصر وما أوسعها من نعمة انتصر سرها في البحر والبر اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأزمائها وزكى التحية وأوسائها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وورث بها بخلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواتن الخدمات لله وأقوى عليه غاية الإقبال صلاة يتصل بها روح المصلي عليه وينبسط بقلبه نور شر تعلقه وحبه ويغتب بها بعناية الله بحزبه ولا آله وصحبه الذين ارتقوا صحوة المجد بقربه وتفيعوا ظلال السراب الأصلي بغده وحبه وأطر الأكوان بنصر ذكراه النسير اللهم صل وسلم أصرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله
فلما تعلمت إرادة الله بعلم القديم بجهور أسرار تخصيص البشر الكريم بتقديم وتكريم نبذت القدرات الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة فانفلقت بيضة تصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين حاول الوصف الكمال المطلق والحسن تام وزين فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأصلاب الكريمة والبطون فما من صلب ضمه إلا وتمت عليه من الله نعمة فهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه ليتشرف به موطن استقراره موضع خروجه وقد قضت الأوتر الأسانق بما قدت وأجحت من سر هذا النور ما أظهرت وحصصت بمن خصصت فكان مستقره بالأصلب الفاكرة والأرحام الشريفة الطاهرة حتى برز في علم الشهادات بشرا لا كالبشر ونورا حيا الأفكار جهوره وقار وعذر قديمة الركب لهذه الحروف بأن يركم في أجل القرطاس ما هو لدي من عجائب ذلك النور معروف وإن كان للأنصر لتبي بعشر معشر أوصى بذلك الموصوف تسويك للسامعين بالخواص المؤمنين وترويا للمتعلقين بهذا النور المبين وإلا فأن ضرب الأقلام عن شؤون خير الأنام ولكن أرسلني إلى تدوين ما حفظته من سير أشرف المخلوقين وما أكرم الله به بمولده من الفضل الذي عم العالمين وبقيت الآيات في الكون مشهورة على المرض الأيام وشهور وسنين دعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة ولعجت الشوق إلى سماعه أوصافها العظيمة ولعله ينفع بالمتكلم والسامع ولعله ينفع بالمتكلم والسامع ولعله ينفع بالمتكلم والسامع ويدخلن بشفاعة هذا النبي الشافع ويتروحان بروح ذلك النعيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وقد آن للقلب أن يحكم حركة صوفيه الأنامي بمسرد الفهم من صفة هذا العبد المحبوب الكامل والشمائل التي أحسن الشمائل وهنا واسنا أن نثبت ما بلغنا بشأن هذا الحبيب من أخبار وآثار يتشرب بكتاب القلم والقرطاس وتنسى بهدائك الأسماع والأبصار وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة أن ولا شيء خلق الله هو النور المودع بهذه الصورة فنهاج الحبيب أول المخلوق برز في العالم ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث
بكمال خصوصها واستودعتها النور المبين أصلك والبطون ما شربته من العالمين فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى أرسلته بيد علم القديم إلى من خصصته بتغريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم وأمه التي هي بالمخاوف آمنة سيدة الكريمة آمنة وتلقاه صلب عبد الله فألقه إلى بلدها وذنبت أشاؤها بمعونة الله محافظة على حقها جدرة وصونها فعملت بيد إليك ما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقالا ولا تسكو منه ألما ولا علالا حتى ما شرب بعد شرب حمله وقرب وقت بروزه إلى عالم الشهادة التي تنبسط على أهل هذا العالم فيوضات فضله وتنتشر في آثار مجاله الصميم اللهم صل وبارك على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف
والجوارة المصونة والكون كله ويصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب نور إشراق هذا السراج والعيون متشوفة إلى بروزه مشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه فكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت في أمرها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام ولم تزل الأرض والسماوات متضمخة بعطر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والظهور أظهر الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببراز هذا البشر الكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فحين قرب أوان وضع هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرض ومن فيهن بالتوحيد وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تسج وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعد سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والقدرة كشفت قناع هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نوره فاق كل نور وأنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السماق الممدود فحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين ما قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فأتى الوقت الذي رتب الله وجود هذا المولود فانفلق صبح الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود ودعنا لله بالتعظيم والسجود صلى الله عليه
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم المحاسن الأخلاق بما تضيق على كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا. وهو الرؤوف ولا يقول ولا يفعل إلا معروفا. له الخلق السهل واللفظ المثوي على المعنى الجزم. إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة. وهو العبد الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة. وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائص الأقوياء من البرية. ومن نشر طيبه تعطرت الطرق والمنازل. وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل. فهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية. فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقا عن زين الوجود. أجملت في وصف الحبيب وشانه وله العلا في مجده ومكانه. أوصاف عز قد تعالى مجدها أخرجت على نجم السها بعنانه. وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده العلم من وقائع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. فحسن مني أن أمسك عنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يسن الختم كما يسن التقديم. وعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم سيدنا ونبينا محمد. نون
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولما نجب الفكر من درب الأوصاف محمد وبدا توجهت إلى الغيب وتسلم بالسيد وحبيب محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي به مشكورا وفعل به محمودا أن يطلب عملي في العمل المقبولا تتوجهي بتوجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من لي نتوجه الأمل فتعد زافرا وعلى باب عزته تحط رحال فتشاها من بيد الغامرة تحتاج إليك شفي وسيل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمر رسالة العالمين أن توصلي وسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحبيب سرك وحامل يد دعوتك الشاملة الأب الأكبر المحبوب لك المحصص بالشرف الأبخار بكل مواطن بمواد القرب ومجهار قاسم أمدادك في عبادك وسقي قوسي الشاد لأهل ولدادك سيد الكونين أشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل خصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جهة جناب الكريم نتوسل إليك بشرف مقام عظيم أن تلح حاجنا بحركاتنا وسكن بعين عنايتك وتفاجنا بجميع أطوارنا وتغرباتنا بجميع رعايتك وأحسن وكايتك أن تبلغنا بشرف القرب إليك وإلى أجل الحبيب غاية سامارنا وتتقبل منا ما تحركت به من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا بحد الحبيب من الحاضرين وبطريق اتباعه من الصادقين ولحقك وحق من المهدين ولهديك من الحافظين. اللهم إنا لنا أطماء في رحمتك الحصاد فلا تهرمنا جنونا جاملة هي واصلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين نتوجه إليك مستشفعين أن تقبل المذنب منا بالغفران أن تقبل المذنب منا بالغفران أن تقبل المذنب منا بالغفران والموصي بالإحسان وسيل بما سأل والمؤمن بما أمال أن تجعلنا ممن نصر هدي الحبيب وواسره وولو ظهره وأمضى ببركة وشرف وجهاتنا أولادنا ووالدنا ولقطرنا ووالدنا جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات بجميع الجهات ودرة الدين القومي بجميع الأقطار منشورا ومعالم الإسلام والإيمان بأهله معمورا معنا وصورا واقبل لهم غربة المغروبين واقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واقضي شر المعتدين والظالمين وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأوتار وادخل بتائب من عينك ونصب على المعادين من المنافقين والكفار واجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا واجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا واجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا وبرهرز المكين من الذنوب والخطايا وادمنا في العمل بطاعتك وصدق بخدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين وخدم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هدي الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منصوب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
berapa jam? Sejam. Nanti melakukan Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah ya Rasulullah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa mubarak min jami'i awliyaillah wa asma'illah khususan Syekh Muhammad ibn Abdul Qadir السمن المدني ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وجلالنا وإخواننا وجميع المسلمين أجمعين أن الله يتبشر بالرحمة والمغفرة ويحيي علينا من بركاته وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وأن الله يقضي حاجاتنا وييسر لنا أمور الدين والدنيا والآخرة ويهون علينا سكرة الموت ويختم لنا بحسن الخاتمة وأن الله يجمع نياتنا في نيات عباده الصالحين على هذه النية ولكل نية صالحة وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم خير البرية شيخ الله له الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم بسم الله الرحمن الرحيم قال المصنف رضي الله عنه ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. أحمد من اصطفى من عباده من شاء بالولاية وخصصه بحمل أسراره وجذبه منه إليه بسابق العناية وأشكره أن من علينا بالإيمان بما جاءت به الأنبياء والأولياء من أسراره الربانية ووفقنا لمتابعة سنتهم البانية السنية وأصلي وأسلم على من سجد له الملك وهو في ظهر أبيه الصديق وعلى آله وصحبه وتابعيهم في سبيل النور وبعد. Kemudian daripada itu maka telah datang dalam sebahagian asar yang artinya ketika dibaca hikayat karamat awliyaullah itu turunlah rahmat Allah yang maha pengasih lagi maha pengampun. Dan berkata pula sebagian orang salihin, engkau sebutlah cerita-cerita dari orang salih dan hikayat karamatnya dan hikayat karamatnya. Maka di dalam menyebut kisah mereka itu turunlah beberapa rahmat Allah dan hendaklah engkau hadir dalam majlis orang salih supaya engkau mendapat berkat mereka itu, dan hendaklah engkau ziarahi kubur orang salih apabila mereka sudah wafat. Artinya membaca manaqib ini ya dapat menurunkan rahmat dan dapat juga menurunkan barakat. Nah, ya kan. Arti barakat ujar ulama adalah ziyadatul fil khair, yaitu adalah bertambahnya sisi kebaikan di diri kita ya kan. Nah, jadi mudah-mudahan dengan berkat kita membaca manaqib Syekh Saman serta pemawitan tadi ya kan, Allah tambahkan kebaikan di dalam diri kita berataan amin ya rabbal alamin. Maka tatkala aku mendengar riwayat yang tersebut itu, terbukalah hatiku untuk menghimpunkan sebahagian manaqib Tuhan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmat dan mengampuni serta meridhoi bagi penyusunnya dan bagi orang yang membacanya dan orang-orang yang hadir mendengarkannya. Amin ya rabbal alamin. Atau ajar guru-guru kita ya kan. Setiap perkumpulan yang mana di dalamnya mengandung kebaikan, kata manaqib artinya perkumpulan yang mengandung kebaikan, misalnya bahaulan, arwahan, apalagi keselamatan, itu kan perkumpulan dari bagian ulang. Nah, ada kebaikan di dalamnya. Nah, itu bacaannya jadi perguruan yang menurunkan rahmat Allah. Nah, jadi sebab rahmat Allah turun. Nah, ya. Tuan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu adalah seorang ulama besar yang menghimpun antara ilmu syariat dan ilmu haqiqah
yaitu wali kutub di dalam negeri Madinatul Rasul yang mempunyai kelebihan dan karamat yang besar lagi beliau keturunan Rasul dan bermadhab Syafi'i. Beliau dilahirkan pada tahun 1130 daripada hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam negeri Madinatul Rasul. Di masa kecil beliau diasuh dan dididik oleh orang tuanya dengan didikan ilmu agama dan beliau sangat berbakti kepada orang tuanya. Dan adalah tabiatnya radhiyallahu anhu itu ketika masa kecilnya sampai besarnya hingga sampai ia kepada maqam mursyidnya adalah selalu kasih sayang kepada sekalian orang yang menuntut ilmu atau kalau kita tuh sedini orangnya pengasihanan pengasih sayang. Siapa diumpati sini Guru Ilham karena presiden jadi kasih sayang sebab mengumpati pedatuan sidin baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iya kan? Apa ayat Al-Qur'an? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hai Muhammad, artinya hai kekasihku Muhammad, tidaklah aku mengutus kamu kecuali menjadi rahmat ya kan bagi seluruh alam. Itu pegangan, itu pendirian sesaman menjadi sidin apa kasih sayang, yaitu menuruti pada Tuhan. Nah, mudah-mudahan kita kawat pengasih penyayang. Dan kepada sekalian orang yang fakir dan miskin dan lagi pula ia berkhidmat, yakni membantu kepada saudara orang yang datang ziarah ke kubur Rasul, daripada orang yang alim-alim dan orang yang salih-salih, dan daripada saudara orang-orang yang awam dan khuwas. Dan lagi pula ia sangat kasih kepada Tuhannya dan benci kepada yang dimurkainya, dan mengekalkan musyahadah dan muraqabah dan ibadah hingga ia meninggalkan daripada adat dan melawan ia akan hawa nafsunya hingga daripada yang halal sekalipun. Dan tiada tidur ia pada ketika malam hari melainkan sedikit jua, dan apabila ia diberi bantal oleh orang tuanya ketika ia hendak tidur maka keluh kesahlah ia seperti orang sakit. Dan apabila sampai waktu sahur maka ia bangun daripada tidurnya lalu ia ratib sahur, yakni membaca amalan-amalan. Kemudian daripada itu lalu ia sembahyang subuh berjamaah dengan orang banyak, lalu pula ia ratib subuh hingga terbit matahari. Manakala terbit matahari kira-kira sejadah maka bangkitlah ia sembahyang sunnatul isyraq 2 rakaat, dan apabila sampai seperempat hari maka bangkitlah ia sembahyang sunnatul duha yang mana sebanyak-banyaknya 12 rakaat, akan tetapi yang terafdal hanya 8 rakaat saja. Dan lagi pula ia radhiyallahu anhu tatkala orang tuanya memberi pakaian kepadanya dengan kain putih yang halus lagi tersulam dengan benang emas ketika godam baliknya, maka dicarinya benang emas itu kemudian dibuangnya. Katanya, hai ayahanda, yang demikian itu ditegah oleh hukum syara yang mana tiada ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, artinya ya kasih saman alim terlihat sejak kecil sidin ini sudah alim ya kayak kita babaya umur memayis tamis ya kan sudah tahu hukum Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab punya ulama tidak akan Allah Ta'ala tuh menjadikan seorang wali kecuali wali tadi itu orangnya alim. Nah, iya kan, kita mau Allah Ta'ala menjadikan wali itu orang bungul. Nah, iya kan, seandainya juga dipilih dari orang bungul, dipilih Allah Ta'ala orang tadapi ilmu jadi wali, maka punya ulama Allah Ta'ala langsung yang melajarinya. Nah, makanya ada istilah wali majlub ya kan, sepintas dipandang tuh kegilaan atau kata waras ya kan. Itu padahal isi hati sidin itu luar biasa karena Allah Ta'ala langsung melajarinya. Adapun fungsi, adapun tujuan diadakan wali majidut tubur ilham kalau penggasan minta doa belajar ilmu ya itu kata. Tetapi gasan kita menjadi ulama wa husnudzon, memakai ilmu husnudzon dari sangka baik ya kan. Namun karena kawasan terbaik kita melihat orang kena karwaras, kata kawam anggap sidin tuan, namun kada bujur sangkan kita ini nah iya kan. Jadi adanya wali majidub gasan kita bahus nonton. Pada usia mendekati balik, beliau belajar berbagai ilmu agama, mengunjungi para ulama yang mulia lagi berpengetahuan tinggi. Beliau belajar ilmu fikih kepada ayahnya sendiri yaitu Syekh Abdul Karim, dan kepada Syekh Abdul Wahab ibni Mustafa Al-Qalandawi,
dan kepada Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Qurdi. Nah, artinya yang melajari sidin di permulaan kada jauh-jauh, artinya abah sidin langsung ya Kak, artinya kuitan sidin alim. Nah, dan adalah halnya radhiyallahu anhu pada ketika bidayahnya, yakni pada permulaan dia menjalani akan jalan tariqah dan hakikat, yaitu memakai pakaian yang indah-indah. Kemudian datanglah Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu membawa baju jubah putih, padahal Tuan Syekh Muhammad Salman radhiyallahu anhu dalam khalwatnya. Maka dipakaikanlah oleh Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu akan baju jubah itu kepada Tuan Syekh Muhammad Salman radhiyallahu anhu, maka cukuplah. Dan adalah kelakuan Tuan Syekh Muhammad Salman radhiyallahu anhu pada ketika itu, yakni pada waktu wilayahnya, pada permulaannya, yaitu menyembunyikan akan ilmu dan amalnya hingga datang kepadanya perintah dari Hadratul Rasul menyuruh untuk melahirkan akan ilmu dan amalnya di dalam negeri Madinatul Rasul, seperti kelahiran matahari ketika tengah hari. Sebabnya ulama ya kan, sitrul aurah wajib, wasitrul khususiyat aujab. Nah ya kan, kita nih bisa ada keutamaan di dalam diri, bisa kelebihan. Nah itu tuh lebih baik ditutupi ya kan daripada ditampilkan. Nah, karena ujung ulama menutup aurat yang hukumnya wajib ya kan, ketimbang lagi membuka keutamaan di dalam diri mahina, membuka keburukan aurat ya kayak begitu telah. Aurat yang hukumnya wajib menutupi, lebih lagi sesuatu keutamaan yang ada di dalam diri ini, lebih lagi disuruh, lebih lagi wajib menutupi. Nah ya kan, mungkin ini bagaimana sesamannya kan pada ketika bidayahnya ya, yaitu menyembunyikan akan ilmunya. Nah, karena kita ya kan satu mata aja sekolah, terus satu mata aja memondok, nah dan apa jabana ya kan, nah sesaman ada. Kemudian datanglah beberapa orang daripada berbagai negeri ke kota Madinatul Rasul sebab mendengar khabar tentang Tuan Syekh Muhammad Salman radhiyallahu anhu. Kemudian mereka mengambil thariqah dan memberi hadiah kepadanya seperti emas dan perak dan yang lainnya. Manakala hadiah itu sudah diterimanya, maka dibagikannya kepada segala orang yang fakir dan miskin hingga habis, tiada lagi tertinggal di dalam tangannya. Artinya sini orangnya pamurah. Pada apik punya kita ya kan, ada bisi apa di amplop di orang kata kesan sidin pribadi orang dibagi sidin ya kan, orang lain pulang yang lebih membutuhkan, contohnya fakir miskin, artinya pemurah sesama. Sebab yang ulama apa, as-sakhi habibullah walau kana jahilan ya kan, sebaliknya wal bakhil musuh Allah sekalipun ia alim. Artinya orang nih pemurah sekalipun inya nih guru ilmu yang kurang nih pemurah sekalipun inya nih bungul kada berilmu, nah itu akan menjadi kekasih Allah. Sebaliknya orang ini berilmu, orang alim tapi pengasih, nah itu akan jadi musuh Allah. Nah itu ujar ulama ya kan. Syahadan adalah halnya Tuan Syekh Muhammad Salman radhiyallahu anhu. Alhamdulillah aku dikaruniai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menunggu pintu Hadratul Rasul, dan setengah daripada karunia-nya pula dijadikannya aku sebagai rahmat bagi sekalian umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada zaman sekarang hingga kebenaran kafir sekalipun, alhamdulillah tiada dijadikannya aku sebagai banyak bagi mereka itu. Dan berkatalah Tuan Syekh Muhammad Salman radhiyallahu anhu, janganlah kamu mungkir kepadaku seperti sebagian ahli Madinah yang mungkir mereka itu kepadaku pada zaman sekarang, dari sebab sangat zahirku di dalam negeri Madinatul Rasul ini tiada seorang daripada ahlul wilayah dan ahlul irfan yang sangat zahir pada masa ini di dalam negeri Madinatul Rasul seperti kezahiranku ini. Dan lagi wasiat Tuan Syekh Muhammad Salman radhiyallahu anhu, lazimi olehmu sangka baik dengan Allah dan dengan segala hamba-hamba Allah, karena sesungguhnya Allah tiada akan menanyakan hamba yang bersifat sangka baik, tetapi Allah akan menghisab engkau atas sangka jahat dengan hamba-hamba Allah. Artinya sangka baik ya disebutkan oleh ulama awwalul maqam husnudzon, artinya pamulaan makom, pamulaan pangkat yang patut diganti bagi orang yang suluk itu masalah sangka baik ya, karena berat nih sangka baiknya. Nah, orang-orangnya dah kawat
kayak kita ini guru ilhamai yang mana anak husnuzon sangka baik nah ya kan mudah-mudahan kawas kerjaan kita. Dan lagi wasiatul Syekh Muhammad Samman radhiyallahu anhu. Bukannya yang bernama guru yang sempurna itu adalah mengarasi muridnya mengerjakan ibadah dan menyuruh ia akan muridnya dengan riyadhah dan memerangi nafsunya dengan bersusah payah. Tetapi adalah yang bernama guru itu yaitu menaikkan muridnya daripada satu martabat kepada martabat yang lainnya. Artinya daripada kasih kepada dunia kepada bencinya, dan daripada jahilnya kepada mengetahuinya, dan daripada tamaknya kepada qanaahnya, dan daripada segannya polernya mengerjakan ibadah kepada kuatnya, dan menyampaikan ia akan mereka itu kepada Allah, dan membiarkan ia atas pekerjaan dunia yang diperbuat oleh mereka itu, yaitu berjual beli mereka itu serta orang yang banyak di dalam pasar. Dan lagi wasiat Tuan Syekh dan lagi perkataan Tuan Syekh Muhammad Zaman radhiyallahu anhu. Ketahuilah olehmu bahwasanya segera kepada segala amal kebaikan dan selalu memelihara atas segala ibadah dengan istiqomah adalah tabiatnya para anbiya Allah dan para awliya Allah pada permulaan mereka itu dan pada kesudahannya. Adapun murid Tuan Syekh Muhammad Salman radhiyallahu anhu yang kedudukannya sebagai khalifah sangat banyak, di antaranya yang pertama adalah anak beliau yang bernama As-Sayyid Ahmad As-Samman yang mana beliau wafat 6 Sya'ban 1193 Hijriah di kota Mesir. Yang kedua Syekh Siddiq Ibni Umar Khan Al-Madani, dan yang ketiga Syekh Abdul Baqi Ibni Muhammad Salih Ash-Shahab Al-Ansari Al-Madani, dan yang keempat As-Sayyid Muhammad Ibni As-Sayyid Husain Al-Jufri Al-Madani, dan yang kelima Syekh Abdul Wani Ibni Abi Bakar Al-Hindi Al-Madani, dan yang keenam Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Nah, jadi termasuk pada tuan hubungan dalam pagar ya yaitu Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Jadi kita ini sebagai orang dari wilayah yang memparakan Banjar untung ya kan, karena salah satu murid Syekh Saman ada di mana kita ini yaitu Datuk Kelampayan ya kan. Dan yang ketujuh Syekh Abdul Somad Al-Farimbani, dan yang kedelapan Syekh Abdul Wahab Bugis, dan yang kesembilan Syekh Abdul Rahman Misri Banten. Adapun syarat kita hendak mendapatkan suatu barokat keramat daripada aulia Allah itu dua syaratnya. Yang pertama, hati kita harus yakin bahwasanya orang itu adalah wali Allah sekali-kali tiada syak padanya. Dan yang kedua, jangan mungkir kita kepada kewaliannya jikalau ada pekerjaannya itu bertentangan pada zahirnya sekalipun. Janganlah mungkir i'tiqad kita kepadanya, dan jikalau dua syarat ini tidak ada maka tidak akan memperoleh keramat, maka tidak akan memperoleh suatu berkat keramat daripadanya sekalipun berkhidmah kepadanya 100 tahun lamanya. Adapun sifat-sifat Tuan Syekh Muhammad Salman radhiyallahu anhu, tinggi badannya sedang, bulu janggutnya tipis, mulutnya seperti huruf mim, warna kulitnya putih bercampur kemerah-merahan, dadanya lebar, suaranya nyaring, dan laki beliau adalah orang yang sangat takut kepada Allah. Air matanya mudah menetes, wibawanya besar, doa-doanya dikabulkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Akhlaknya sangat mulia, beliau selalu musyahadah kepada Allah dalam kebanyakan waktunya. Benar beliau yang sangat masyhur adalah Syekh As-Samman. Maka telah berkata As-Sayyid Muhammad Ibn Husain Al-Jufri, arti As-Samman adalah orang yang memberi makan bagi segala murid-muridnya dengan makanan ilmu ma'rifah kepada Allah. Maka jadilah hati muridnya penuh dengan ilmu ma'rifah. Walhasil bahwa keutamaan Tuan Syekh Muhammad Salman radhiyallahu anhu sangat banyak. Perilaku utamanya sangat nampak, bahkan lebih nampak dari matahari di waktu zuhur. Beliau wafat pada hari Arba' 2 Dzulhijjah al-Mubarakah pada tahun 1189 dari hijratul Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jumlah umurnya 59 tahun, dan beliau dimakamkan di Baqi berhampiran dengan pekuburan segala istri Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Faedah barang siapa melazimkan membaca manaqib Tuan Syekh Muhammad Salman radhiyallahu anhu pada tiap-tiap tahun sekali serta bersama-sama dengan orang banyak dan membaca Al-Quran serta bertahlil dan bersedekah sekadar kemampuan, kemudian dihadiahkan pahalanya kepada Tuan Syekh Muhammad Salman radhiyallahu anhu. Apalagi jika dikerjakan pada hari wafatnya, niscaya Allah akan meluaskan rizkinya yang halal serta dibukakan hatinya kepada jalan akhirat, dan lagi Allah akan menyampaikan segala hajatnya, sama hajat urusan dunia ataupun hajat-hajat urusan akhirat. Nah, jadi di sini ya kan faedahnya atau ya kaibat kita tuh kaifiatnya secara pada langsung ya kan di sini nih seakan-akan ya kalau namun diperkirakan tuh ya bertahlil dan bersedekah. Habis itu ya dihadiahkan pahalanya kepada Syekh Salman. Jadi seakan-akan di sini mah isyaratkan jika kawan nih mau pemanakipan tuh ya bertahlil ya kan. Kemudian hanya dibacakan doa arwah ya kan dihadiahkan ke Syekh Salman. Oleh sebab nanti membaca doa arwah ya kan itu kan luar biasa. Macam-macam kita ilmi guru ilham lah. Amunnya terbuat wa ila arwahi yakun li waliyin wa waliyatin lillah min masyariqil ardi wa magharibiha. Nah, wali-wali di mana aja terbuat doa arwah kita. Lima itu doa apa? Wa ila arwahi man apa wa ila arwahi man qara'naha wa bisababihim. Nah, lantaran artinya apa nih? Wa ila arwahi man qara'naha wa bisababihim. Itu mencakup juga doa itu ya kah? Sebab berkumpul di sini nih lantaran orang tadi kena mencakup doa arwah tuh, maka dipikir-pikirnya mereka kayak pemanakipan lebih baik balu kok arwah jamaah ya kah batahlil satu mata kemudian dihadiahkan. Nah, sebab ya kan orang tua kita takirimi doa arwah atau wala arwahi jami'i walidina ya artinya kuitan-kuitan kita ya kan wa masyayikhina guru-guru kita. Nah, untungnya kan wa jami'il muslimin ulang sekalian umat Islam ulang. Nah, ya kan. Nah, artinya mudah-mudahan kita beratan ya kan berkat kita membaca manaqib Syekh Salman, berkat kemaulidan, kemudian bertahlil ya kan Allah kabulkan hajat kita berataan, hajat dunia ataupun hajat akhirat. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala membukakan hati kita berataan untuk kawak mengerjakan segala apa yang diperintahnya dan menjauhi segala apa-apa yang dilarangnya, dan mudah-mudahan kita mati dalam keadaan membawa iman masuk surga bighairi hisab. Amin amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa likulli niyyatin salihah wa ila hadratin nabi al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله بحمده سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده دائما سبحان الله العلي العظيم سبحان الله وبحمده دائما سبحان الله العلي العظيم يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين نقرأ سورة الفاتحة لرضا الله تعالى بشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم خصوصا إلى رضي السيد محمد بن عبد الكريم حسن الباني الفاتحة وصلى الله على عليه وعلى آمين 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 يا الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل وبارك وتقبل واجعل ثواب ما قربنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك وجودك وكرمك نقدم ذلك ونهدي إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين
المرسلين صلوات الله وسلامه عليهم وعليهم أجمعين وعلى آله والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين ومقلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية المحققين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح كل ولي وولية لله من مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها أينما كانوا وكان الكائن في علمك وحلت أرواحهم يا مولانا يا رب العالمين وإلى أرواح ساداتنا أهل المعلى والشبيكة والبقيع ثم إلى أرواح من قرأنا هنا بسببهم وتلونا القرآن العظيم من أجلهم وجهتهم من آتى أعلم بهم وبأسمائهم يا مولانا يا رب العالمين ثم إلى أرواح من ضاجعهم وقربهم من أموات المسلمين كافة عامة من لهم زائر ولا زائر لهم ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأجدادنا وجداتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين خصوصا إلى الروح الشيخ محمد بن صلى المدني ثم إلى أرواح جميع المسلمين السابقين المؤسسين المجاهدين في قرية جمل لبن أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم ووالدينا ووالديهم وأصولهم وفروعهم برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم.